Lamka Times hia. Yan. Gas kihawm dia leh tuni, gas news en mah di. News sim lai kisubuai kei ni aw. Kei a di kha bangzah bei dia leh? 40. Hei, tu 40 maw. Kita. Ana en dek maw. Puri. Oi, bang leh. Mai mai ve, why gas news kong bang a. Tun khiak pahpah leh hoih zaw ve aw. Oi, thau e. A sau tui ngak chia leh hong pai thei ngeilou mah bang sese. Ki-etsak nang kinoh sim mahmah ta ing a. Ai ha. E piang. PDF maw na et. Lamka Times ahi ve leh maw. Ai bek, hiai Nazareth tia hon en di leh OPD specialist pa duty ni hi di ve aw, tuni huai a, sawm ki mah ve leh hon sen ve kon na en di aw. Kisen chih maw, en leh subscribe ve leh hiai sum seng a. Kisen thei mawk lou e. A lawm ta la, a koi dia. Ki subscribe leh lou, a man leh tam kei. Sum ki ve. Ma ban a leh zang thouthou di nei voi. E taktak maw. Huchi dan a subscribe di nam maw. Om e, a link kon khak di aw. A link kon khak di leh, ka na en. Ma ban chia leh poimoh thou di hi chia. Okay. Kon khak ve. Lut maw. Oh, hiai maw. Huai subscription fee pe leh ten maw. Kha teng a nang kiensak na hih thou leh. Poimoh den thou di nei voi. Okay, news zang khong leh maw. Kipak e leh. A kipahhuai a, tuni'n a, i news deih thou tak Lamka Times bangin a, online subscription a sim theihna chance hon pia hi in a, i kipak mahmah hi, a kipahhuai ahi maw. Subscription fee leh only 150, 150 chauh ahi a. Gamdang om, mundang om, tia dia bang phatuam sem. I phone a, i mobile phone a, soft copy a, PDF a, i news sim theih ta di. Very good news maw, kalsang tawina i chi hia, masawnna advancement chi khat maw. Huai zoh in mun a om tia dia leh, i news pen, daileng book a tawi kha lou, hi leh leh, i phone i tawi khak leh leh, soft copy a i subscribe na leh om mun teng a i phone om nak leh chu, sim theih ta, a paper a sim ngai nawnlou maw. Khovel changkang zil a digital world ah kha i phone a sim theih ta ding, kipahhuai mahmah maw. Huaiziakin a, entute'n ana subscribe sak un lan, only 150 ahi a, join di dan chu, a WhatsApp group a ana en leu ten description a, a join di dan hon kihilh di hi. WhatsApp group ana join leu ten, a link hon kipe dia, huai a kipat ana subscribe sak un aw. Lamka Times dam sawt hen.